Bárshege assalawma áleykum. Baslayıq qáne. Чё там? Давай, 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 keteyik qáne. Assalawma áleykum. Iskender Xalmuratov. Áleykum assalam. Нормально. Raxmet, raxmet. Iskender Xalmuratov. Чё там, Джеки Чан, ya? Prak, prak. Atabek Tashkenbaev. Beka, assalawma áleykum, áleykum assalam. Savdolar to'xtatish uchun sistema o'ylab topdi. Oldin 15 kundan keyin Молодец, Nawrızbek Bazarov. Jatqan молодец, братан. Чё там? Kettik, aǵa. Baslawımız kerek ǵoy. Úmit, Úmit, raxmet. От души, ebo. Layk shıqtım, dostlar. Jatıw joq. Jatıw ne dep batırasıń, adam? Assalawma áleykum, Eldar Aymanov. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, Mazam. Ay. Gaz qosatın ekinshi kamera. Tak. Klanda kóteremiz. Men pablikke jatıp alǵanman deytin balalar bar ma? Mirovoy reytingte 719-orında turmız. До конца kóteriliw kerek bolıp tur. От души, eba. Raxmet. Qollap atqanlarıńızǵa. Ayda. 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 149, 77, 83. Joq, ánshege jaqsı. Toqtap kete berseńiz boladı, telefonlardı. Tak. Чё там, чё там, Джеки Чан, ya? Давайте baslayıq. Búgin kesh qalıp qoydıq ǵoy. Frag bola ma dey bermey. Kirińshi, ashılıp tur ǵoy. Jaqsı. Ayqım. Чё там, amansızlar ma? Ne jaqsı bári. Kiremiz, kiremiz. 13 Jeki Chan. Eba. Nemiz, mınanı. Tak, kireyik qáne. 36. Júdá jaqsı da. 3000 teńge уже start. Kettik, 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 kettik. Ебать. Waqıt boldı. Нормально. Múmkin. 12-qatarǵa eki adam kerek. Нормально ma? Boldı ma? Sálem, sálem. Munis. Как? Sálem. Bárshege assalawma áleykum. Mında ǵoy, короче. Boldı, boldı. Kettik, kettik, go. Go. Tak, jeke bizde PP bar. Ya, qazaqpısań? Men qazaq emespen. Tak, dawıs bar ǵoy, nege joq? Oyın dawıs joq pa, qalay sonda? Joq pa? Qalay sonda? Sultan, ne bolıp ketti? Qazaq emespen, qaraqalpaqpan ǵoy, qaraqalpaq. Boldı. Kórseteyik endi faytlardı. Mına jerde qaramay qalıp, sóylesip aytıp ketip qoyıp, qatıp qalǵan ǵoy. Ketip qalsam bolmaydı. Elegant, respekt. Oho. Kim bar eken? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Чё там, Shoxa? Qalay? Aman ba? Ne xabar? Gaz, minus. Azitak, jaqsı. Lagan, senator, Nekrobaba. Ne, qarsılas bolıwı múmkin be olar, keliwi múmkin be? Joq, от души donat, joq, raxmet. Tak. Bir negr keldi. Motocikl aldı. Jeki Chan. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Kóreyik, 10 000 dollarlap kóreyik pa? Xosh kelipsizler, xosh kelipsizler. Oy, joqarıda qırılısıp atır ǵoy. Onı bılay kórgen qubır ǵoy, negizi. Sen ya. Úshinshi nomerli komanda, al mına jerde al. Ruslan Negr. Negr ma, negr emes pe, bilmeymen onı. Ruslan, úshinshi nomerli komanda úsh dana, ya. Bularǵa qaraǵanda sál bolsa kóbirek. Tak, dawısım qalay, dawısım? Normalniy ma? Dawıs bar ma oyınnıń? Ruslan nege qashıp ketti? Tawlar astıq, úyge qashtıq dep. Давайте mına jaqta senyor BK. И Azik. Skarboy, Beka. Az bolsa bul jerge baqa, ol whatever degen oyınshılarımız keldi. bar. Nima gap, bratan? Tinchlik, qanday ózi? Yaqshı ma? Tak, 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 tak. Давай, mashinadan uzaqtan shıǵıp qoyasız. Xuliganchik aydap júrgen mashinaǵa. Ekinshi kartanı da Erangel qosıp qoydı. Давай, давай. Erangel ma? Erangel, Erangel, Miramar. Давайте jazamız chatqa, jege. Senator jaqın. Bul 14-komandaǵa. Polizi menen Azizak. Eki komandalası Twist. Olarǵa Xuliganchik jaqınlasıp kiyatırıptı. Senator. Baxa, Wolf. Forever. Tempa eken. Strim qarap atpa deyme? Mashina qatıp qalǵan ǵoy. Men qatıp qalǵan shıǵar dedim ǵoy. Yaqshı, bir komanda minus qıldı ma? Ha, bir oyınshısı minus qıldı. Bul jetinshi men birinshi komanda qarsılasıp otırıptı. Assalawma áleykum, Karakalpagim armanları strimlermen. Assalawma áleykum, armanlar. Harmańlar, e, bratan? Harmańlar strimlermen. Bol, bratan, от души. Raxmet. Harmańlar. Bar bol, bratan. Qalay, amanasızlar ma? Tak. Xuliganchik. Komanda 13 oyınshı. Ruslan baba keldi. Negr, negr. Altı kill. Senator. Onıń komandalası da bar. Yaq, ol besinshi komanda. Rayonǵa uqsas bolǵanda. Anaw 24, anaw bes, eki olar jetinshi. Ulıwma altı komanda, 12 oyınshı qaldı. Drop túsip pa, что-то? Да, drop tústi, bayqap qalsa, bayqap qalsa. Tınısh. Ruslan. Xuliganchik. Mende kudasai deytin. Ya, o yaponchik, ya, xuliganchik emes, ya. Mına kim qırılıp atqan? Ruslan! Ah, Kef, Rice Kef, official oyınshısı. Jaqsı, kórsetti. Senator. Oy. Tórt komanda. Házir kóz aldımızda eki komanda minus boldı. Jámi tórt komanda qaldı házir. Итак, Polizey. Yaq, Shizi ma mınaw? Push Shizi. Polizey degen oyınshımız da bar edi ǵoy. Sonı adastırǵan ekenmen. Spex. Win. Spex win. Awa, awa. Usıdan keyin сразу baslanadı. Сразу ǵoy. Сразу baslanıp ketedi. Давай da, Polizey. Push, Shizi. Mine kiyatırıptı al. Sol kerek pe edi saǵan? A, ele bar eken. Качество jındı ǵoy, burın 460p, basqa háreket 1462, скорее кинтак там алга. Al, bratan, raxmet. Barlıǵın úyrendik ǵoy. Indis bola ma, basqası bola ma, mirovoyda qanday qaytıp isleydi, qaytıp úyretip atır, barlıǵın úyrenip bolıp isledik ǵoy. 4K qılayın dep edim, bratan. Anaw 2K degeni ǵoy usı. 1080 bolsa, и onı Full HD dep qoysańlar. И házirgi qılıp atqanımız 2K качество, bratan. Kóz tiyip qalar dedim, bratan, 4K qoyayın dep. Yaponchik. От души, eba. Ruslan baba. Donat boyınsha birinshi orınǵa shıǵıp ketti, смело. Kazak klanı bar, kiremiz, pursat bar ma? Bar, bar, bratan, kire ber. Qanday senator feyk. Ya, ya, original, bratan, anaw. Keshe turnirden keyin Qaraqalpaqstan balalar menen oynaǵısı kelgen ǵoy. Sóytip oynap atır. Американчик. Sharshama. O, shoxa. Bar bol. Raxmet. Sharshama. Shoxa, Predator oyınshısı. Ózimizdiń Predator. Fix, Rice, Azita, Chizi, Wolf, Baka, whatever. Kill me! Xuliganchik kill tabıw boyınsha. Nomer один. Ólip baratır kill tabayın dep. Chizi. Bul da jalǵız komandalaslar ishinde. Rice, Spex, Forever. Mına jaqta úshke úsh taslasayın dep atırıptı ǵoy. Bir shetke shıǵıp alayın arqayın. Aralaspay turıń dep. Baxa. Besinshi hám de jetinshi komanda qarsılıǵı kóremiz. Молодец, eki komanda. Qaytayın dep turǵan joq. Da, sál bolsa hám zona sırtında qalıp ketken besinshi komanda tolıq. Úshke tórt. И ana jaqta Xuliganchik penen Chizi. Há, mına jaqta Xuliganchik. Al, besinshi komanda zonaǵa kirip ketti. Tórtinshi komanda hám kiriw kerek. Mashinası bar ma? Da, bar. Eki adamlıq mashina bar. Xuliganchik te kill urlay berse. Ol da minus. Al, endi besinshi hám de jetinshi komanda qarsılıǵın kóremiz. Wolf. Bizlerdiń balalarımız jaqsı oyın kórsetip. balalarımız ózi kóriw ushın sonday качество, sonday kórinisler bizge alıp beremiz. Házir de top 1 kim ekenin kóremiz. Shaxa, Price, Spix, FS, BK, bul besinshi nomerli komanda, jetinshi nomerli komanda bolsa tolıqlay Tempa eken oyınshıları. Forever, Wolf, Baxa. Tempa eken. Besinshi komanda tolıqlay. 3-ke 4. Spix. Basadı ma? Ballon jarıldı. Menimshe, Wolftan bir bále kútemiz. Wolf уже. Ózi almaǵa, Baxa. Eki komanda hám bir-bir nok. Baxa. Turǵızıp aldı besinshi komanda. Al Wolf turǵıza turǵıza alǵan joq. Men PUBG Mobile. Men PUBG Mobile oynamayman, только PUBG Lite oynayman. Bizler bala birden. Kámbaǵaldıń balaları bizler. Хватит, братан. PUBG Lite oynaǵan kámbaǵal bola ma, братан? Oy, oy. Qatırasıń. Raxmet, raxmet, братан. Donat ushın. Qollap atqanıń ushın, братан, raxmet. Házirde Rice, Shaxa, Spix, BK. Oyın aqırına shekem besinshi nomerli komanda bul. Top. Tolıqlay jetip kelip, házirde top 1-di qolǵa kiritip ketip otırıptı. 7, 10, 13 kill. Top 1. Forever, Baxa, Wolf, top 2. Tempa eken oyınshıları, 7 kill. Arsarı, Túrkmen, Xuliganchik, Zinadin, Zinat, 0 kill, top 3. Azitak, Push, CZ, Quwat, Brat, Twist, 1 kill, top 4 nátiyje. Desenator, 1 kill, top 5. Ruslan Negr. Attı ótirdi. Bul da Tempa eken oyınshısı. Bir ózi 7 kill, top 6. Nekrobaba, 7 orınnan 0 kill. Sena, Senior, Gap Official oyınshısı, Respect oyınshısı, BK 0 kill. Top 8-de. Skarboy, Qaraqalpaq, BN Azik, BK 5 kill, top 9, Qazaqstan 0 kill, top 10, top 11-de Vision oyınshısı, Rusat 0 kill, top 11, Navi oyınshısı, Kaplan, Fire, Ladiestan, Lilu Baby 3 kill. Top 13-te Predator oyınshısı Ilham 0 kill, Raketa, Makaka, Shamshet, Cruiser top 14-te 0 kill. Nurbek, Qarapayım Pareken oyınshısı 0 kill, top 15-te Prince, top 0 kill, top 16. Nukus Family. Bul jaraspaydı. Top 17. Rico, Phoenix, Lazer, Darius. 1 kill, top 17. Hanzo, yaǵnıy Evil Not Alone oyınshısı 2 kill. Top 18-de Islam oyınshısı Miron 0 kill. Top 19 TWD oyınshısı Smile 0 kill, top 20. Samus, Fire Arab Loveli, David 0 kill, top 21. Fire Arab 0 kill, top 22. Bekot Percival 0 kill, top 23. Bekzat 6116 0 kill, top 24. VCF Esport, yaǵnıy Vatanga sawda farzatlar oyınshısı Legend 0 kill. Rice, Shaxa, Spix, BK 13 kill esabı menen top 1 komanda eken. Ruslan Negr eń kóp kill qılǵan oyınshı. 7 kill. Rossiya killlar alıp berdi. Al bul jerde BN Azik 98, 96 ma? 98. Eń jaqsı oyınshı. Давайте kire beriń. Qazaqstan, Ózbekstan, Qırǵızstan. Let's go. Al, men сразу zakazlar boyınsha Erangel kartası. Erangel. Ne házir. Ya, men qaytalanıp. Qara. Házir hámmesin qanday qılamız? Nege? Jazamız. Like, Bar. Pashamaydıń balası dep jaza almadım, но sıymaydı. Nege oyınıńız ashılmay, lut ta taba almay ólip ketesizler? Eger layk baspasańızlar, men zor qarǵap qoyaman. Qorqsańızlar boladı. 684, 53, 35. Go! Preview dese. Banner óziń islediń be? Aldınǵı banner ǵoy degen, tazasın islewge waqıt bolmay atırıptı. Ol preview dep maqtanatınday preview emes ol. 684, 53, 35. 84, oybay. 684, 53, 35. Miyge ne bolǵan biziń? 684, 53, 35. 53, 35. Parol. Bir start. Neshe? 22, 25 qılaman. Tolıp qalsaq kete beremiz. Хорош, usı túrligiń jaqsı, brat, adamlardı kúttirmey. Kúttirmeymen, layk basıńızshı. Ulıwma kúttirmeymen. Mayda-mayda turnirlerge ne qılayın ba? Kommentariyat etip sizlerden qosıp sóytip júreyin ba? Ya bolmasa pragımız jaqsı bar ǵoy, qoy, qurısın. Esap kerek emes. Keshegi turnirde hám kerek emes. Даже pragtıń ózin 70 adam qarap otıratuǵın dárejege jettik. Bayqap pa edińler? Ózimizdiń pragımız jaqsı. Сразу ǵoy, aktiv kótere alamız. Ózimiz pragımız. Только qaraqalpaqlar menen strim waqtında minimum 50, strim waqtında tolıqtay 70 adam qarap otıradı. Negizinde turnirden basılıwınan bir kún aldın. Давайте kettik, qaytadan jıynalamız. Nesi bar? Odan da aldın, odan da. Odan ese jaqsı bolıp kúsheyip bar. Let's go. Let's go. И 16. Итак, 22, 25. Al, birinshi match emes, ekinshi match ǵoy bul. Men ekinshi, birinshi match dey beremen. Ekinshi match pa? Bilmem, mende banner bar da. Fon ne deydi? Fon aq bolıp tur, sonı qalay alamız? Qaydam? Zor previous signal emespen ǵoy. Dushi donat arqalı qollap atqanlarǵa raxmet. Al. Let's go. Ket, ket, ket. 32. Baslap qáne. Ege, taǵı ózbekskiy turnir bolajaq, ne qayın? Alayın ba? Kerek emes pa? Давайте, давайте, 22:20, уже 5 minut qaldı. Tez-tez tolsaq kete beremiz. Sonıń ushın bılay jaqtan, bılay, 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 bılay shaqırıp taslayın ba? Oylasıp otıra berseń, qalıp qoyasızlar. 47. Not plus Liga, Zinedine Zidane, Zadro, Roboy, Makaka, Ruslan Negr, Yo, Bek, Ben, Azik, Kroyzer. Alichar Top, Delard, Shoxa, Apon, Marko, Wiker, Musa, Skarbay, Jan, Beka, Uchiha Itachi, Zoy, Vinsho, Sames, Gani, Loveri, Dúysenbay, Pikachu, Said, Shaxa, Smoker, Rice, David, Miron, Phoenix, Simple, Ramzan, Auto, Atik, Jamshid, Zita, Ush, Dáwlet, Da, Quwat brat, Rusa, Ryzen, Xayrosh, Twist. Давайте, давайте, kettik, jeke. Layklardı 60-qa jetkizip, qáne, kim baspadı laykti? Если búgin 200 layk bolsa, до конца, до утра. Ege PP bar, PP. Kartochka bar degen ne boldı ǵoy, á? 22, 25, 1 minut qaldı. 1 minuttan уже start. Let's go. PP kerekli bar ma, PP? Tak. Hello, hello. Hello, everyone. 71. Waqıt boldı. Kete beremiz al. Dım nesi joq. Dım kútiwdiń ilajı joq. Yaqshı. Bayqalma. Delord, davay. Taza komanda bar ma? Lime SS. Phoenix. 72. 73. Tak, men Rozadı bir shaqıram. Если kelse oynaydı, kelmese. Necha minutdan tugatib olasiz? 5 minut. Jege, jege, dawısım óship qalıptı, aytpaysań ba men? Sóylep otıraman ǵoy. Yakuza keldi, yakuza, yakuza, xorsqa júrgen boyınsha. Ya, qashıp ketken eken ǵoy. Kiyatırıptı dep, qalay kele qoydı dedim ǵoy. Negizi ózi bolmaytın bolar dep quwıp ketseń ǵoy. Как? Jaqsı. Endi. Alfa. Alisher top. Ya, Rajik bitirip qalǵan eken. Al, BK-nı kórip Respekt oyınshısı. Mına jaqta Excel, mına jaqta Kings Power, mına jaqta KF 13, Predator. Oppay. Jaqsı, 13 penen KF gezlesiwi múmkin. Hojam. Bizler. Kórinip turǵan. Rojikte. Emin bolatın uqsaymız. Ramzan. Давай, давай. Hám de. Arab, Fire Ladies oyınshısı boldı. Marko, Ro, David. Eba, qalay tiymeydi bul? Hesh bilmegende qaramaydı qarsılasıń. Hám de lootlap kete beredi. Wolf, Negr, mına jerde Simple, Zaramzan. Hesh kim qalıp qoymadı ma? Ókpelep qoymaysızlar ma? Boldı. Ekige tórt. Asfalttıń ar jaǵı menen buyar jaǵı. Shayqasadı endi. Ruslan, Wolf, Alfa, Arab. И mına jaqta Simple, Ramzan. Ruslan nok. Alfa. Так, будто Simple menen Ramzan júgirip keledi, и bular atadı, ya. Úshinshisi hám otırıp qaldı zaborda. Bir granata menen jiber, jiber júrmeyseń ba, Ramzan, Simple. Ne? Alfa. Simple, I guess. Arab bastırıp bardı. Janaz. Aha, Skarel. Qolda 6x. Simple. Arab 416. Arab ótip alǵan. Yaqshı. Jer taǵı kitte oylansańızlar, oy tawsılıp qaladı ǵoy. Qısıwǵa alıp atırıptı da. Túsinigimiz boyınsha. Ekige tórt. Tórtewi tórt jaqtan kelipti. Aha, wow. Simple knock. Ramzan. Komandalası knock, al ózi birge tórt jaǵdaydan qalay shıǵıp kete aladı? Jaqsı, Arab. Birew bolsa hám azayıp ketti. Ya, sebebi mına jaqtan Alfa kelip qalǵan edi. Bunı menen kino tamamdı. 10 komanda ele 15 komanda ayırılsa hám kórmege bolatın 10 komanda bar. Al. Rojaqqa taza Jeki Chanlar keldi. Olar eski Jekichalarǵa qarsı. Atik, Shámshet, Piyshembay. Piyshembay. Wolf, Miron, Alfa. 3-ke 3. 13-komanda 3-ke 3 adam bolıp qaldı. Olar da bir minus aldı. Zadrot, Phoenix Power'de. Fight. Atik. Shamshet. Al, waf, ne qılıp tasladı? Bul da jatıldı. Demek, ekinshi komanda oyınshıları bir úyge tıǵılıp úlgerdi. No, degen menen 24-nomerli komanda basqa jaqta. Yoq. 13-shi dese. Bular bir-birin bayqamay ma, qalay? Úsh komanda bar bul jerde. Al bul jerge az bolsa Kings Power oyınshıları da jetip keliwde. Zona kishirewde, olar óz poziciyalarına iyelewde. Dawısım óship qala beredi maǵan. Bes komanda, segiz oyınshı. Tak. Maqul. Five Legends oyınshısı Aqua. Yakuza. Granata zor jaqın. Al, ol joqarıda sen keliwi múmkin. Wolf hám de Alfa 13-nomerli komandadan tiri qalǵan eki oyınshı. Aqua, Yakuza, Predator oyınshısı Marko Asensioǵa qarsı. Marko Qorazda shayqasıwda zabordan sekirip shıǵıp, zabor artınan házirde bir ózi. Oy, joqarıdan shapshıp ketken oqlar tiygen joq. Al mına jerde. Marko Asensiodan jaqsı. Qoyan. Joq jerden tiri qalıp, killerin alıp ketiwde. Hám bul jerge, bul jaǵdayǵa qarap turmaytın Alfa menen Wolf. Yaq, yaq. Bizde rotaciya islep tur ǵoy. Degen menen joqarıdan Bawırjan kútip alıwı múmkin. Ortada qashıp bolmay, qaraqalpaq oyınshılarınan. Mine, Bawırjan jaqsı. Soldı Markodan. Dawamlı faytlar. Senator uslap qaldı. Alfa. Qolda AVM. Alfa, Alfa. Tak, eki oyınshınıń birin uslay ala ma? Yaq, tiygen joq. Ol úsh komanda bes oyınshı. Demek, bulardan tısqarı bir solo kórinis beriwi múmkin. Marko! Killshotta kórinis berip, zat qılıp otqan Marko ele oyında eken. Marko. Wal. Kill urlawǵa sheber sıyaqlı Marko. Uslap qaldı. Jeter emes pe Marko? Alfa. Xuliganchik. Xuliganchik, xuliganchik, ótirik izlep atırsıń ba, qalay? Jańa ǵana atısıp atqan komandanı qalay jetip alıw múmkin? Alfa komandalasın turǵızıwǵa sıyaqlı jetip keldi. Mashin qalay qalqıydı, shatırasıń? Sen bir ǵoy. В общем, sulıw kórinis bolayın dep tur ǵoy. Birge eki. Oy, mine. Tochka. Ruslan, Ara, Alfa, Wolf. Jámi 12 kill esabı menen top 1-de qolǵa kiritti. Hesh kimge bermey. Keliń, davay, bro. Hehe, bermesin. Senator, Xuliganchik, top 2, kill joq. В общем, qanday óner bul? Ónbek, Said, Marko, Cowboy. 11 kill Markonıń ózinen, top 3. Bawırjan, Asqarbay, 0 kill, top 4. Yakuza, Legend. Musa, Afan, top 5. 3 kill, top 6-da Afan, Ashe, Raga, Edmund. 6 kill, 16 kill, в общем, top 6. Atik, Jet, Dúysenbay, 0 kill, top 7. Garza, Pochik, Kizarov, Garza, 1 kill, top 8. Skammer, Zadro, yoq, 1 kill, top 9. Kandi, Samir, Loveli, Lucha, Speed, 6 kill, top 10. Ramzan, Phoenix, Simple, top 6 kill, top 11. Crazy, Wicked, Beka, Beka. 6 kill, top 12. Price, David, Miron, Smaker, 2 kill, top 13. Lozer, Zinatdin, Zinat, Sultan, 3 kill, top 14, yaǵnıy top 15-te Ax. 4 kill. Price, 6. Qaraqshı, Alfa, 2 kill, top 16, top 17, Shofa, Shaqa, Speed, Master, 0 kill, top 17. Sakiya, Hunter, B, Azik, Beka, 1 kill, top 18. Cruiser, Makaka, 0 kill, top 19, top 20, Tuis, Ryzen, Rusa, Kayrosh, 0, 1 kill, top 20. Hakim, Beka, Kanza, 3 kill, top 21. Aventer, Elijah, Shiha, Itachi, Pikachu, 1 kill. Kutita, Kutita, atap ótketti, atlarıńız ne óle? Darius, Ushizek, Vatbrat, Azitak, 2 kill, top 24-te, Zoy, Dela, Poslega, 0 kill. Zaycha, 0 kill, 25-te, Ruslan, Negr, Arab, Alfa, Wolf. 12 kill, top 1. Miramar kartası boladı. Kettik, aǵayinler, 70 layk boladı, srazu ashılıp ketedi, kettik. Kettik, kettik, aǵayinler. Davayte, layk, layk basıp qoysaq, ahwal qıyın bolıp turıptı. 63 layk, sonı 70-ke jetkizemiz, i keyin layk. At. Miramar kartası. Sizler sorap atqan Miramar kartası bar. Oybay, oybay, oybay. 74. Oynayıq tezirek, bro. Oynaǵannan ne payda? Layk bolmasa. 65. Jaqsı. Go, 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 aǵayinler. Birigeyik qáne. Layk basıp aldı. Layk basıp keteyik. Чё там, чё там, 70. Давайте kettik, 80. Bir ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, yaǵnıy bir Jeki Chanǵa barıp qollaw kórsetemiz. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. Reyd qılayıq qáne. Kettik pe? Sanoka. Sanoka emes, maǵanayım. Bootcamp pa? Bootcamp oyın aqırında oynaymız. Если 200 layk jıynasaq, jeke. Если 200 layk jıynasaq, до утра strim boladı. Kelistik pe? Kettik, 80 layk. 10 dana layk, házir toǵız dana qaldı. 71 layk boldı. Ózimizdi ózimiz qollamasaq, shetten hesh kim qollamaydı, jeke. Qansha háreket etsek te, ózimizdi ózimiz qollawımız kerek. 71 ǵoy. Aha, 72. Давайте 80 qılıp taslayıq. До утра otıradı, nege otırmaydı? Wow oynasaq otıradı. Wow oynaymız ǵoy bizler. Layk. Sen joq pa, ya? Sennen shıqpaytının bilem. Paydan tiymey ma? Zıyannan tiymesin. Bizler Jeki Chanlardıń ekinshi, úshinshi akkauntlarımız bar ǵoy, solardan qollap otırayıq. Qáne, 74. Erangel Go. Ashasıń ba? Ashaman ǵoy. Nawrızbek Bazarov. Erangel, Miramar. Onı sizler saylaysızlar. Erangel, Miramar. I birinshi qollaw kórsetemiz. 74 pa? Sonı 80 layk qılıp taslayıq. Qáne, Jeki Chanlar ekinshi, úshinshi akkauntlarımız bar ǵoy. По-любому hámmemizdiń. Sodan basıp-basıp jibereyik. Сразу ashıp jiberemen, kúttirmey. Bilmey, ashıp atırman ǵoy, kúttirmey. Let's go. Miramar. Miramar ashıw kerek, awa. Eki match Erangel oynadıq ǵoy. Eki match ház etip Erangel oynadıq. Endi Miramar. Men просто aytatınım, jeke, ózimizdiń Qarekeń oyınshılarmen oynaǵan gezde layk kóp bolıp, ózimizdi ózimiz qollaytınımızdı bildireyik. Ózbekler menen qosılǵan gezde, aktiv zor gezde barıp, tilin satpa degen ol zat qáte. Mine, otırıppan qaraqalpaqlar menen birge. Уже erteńnen baslap turnir. Ózbekshe sóylep otıraman ol jaqta. Если qaraqalpaqsha sóylep otırsańızlar, qaraqalpaqsha ne qılıp sóylegen gezde qollap aktiv zor bolsa, men никогда barmayman. Ózimizdiń qaraqalpaqlar menen qalaman ol gezde. Turnir, любой turnirdi отказ etemen, jeke. Jigitler, jigitler, sonıń ushın qollap otırayıq ózimizdi ǵoy. Puma, YouTube, Puma. Да. Опрос qoyaman, опрос. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Так. YouTube'da Uzbek Klan degen kanal júrsiz ǵoy. Uzbek Klan? Вообще, ne zat ol? Ne júrip qalǵan sonda? Jamal aǵa jarım óltirip qoyıp. 80 layk, go! Ózbeklerdi húrmet qılsa pa? Hámmeni húrmet qılamın, если olar húrmet qılsa. Men jaman degen joqpan ǵoy ózbekti. Qazaqtı da jaman degen jerim joq, qırǵızdı da, hesh qaysısın jaman degen jerim joq. Va Umar qarap turmasa kerek, Umarni o'yini ochilmayapti, formaga kirmadimi, nima bo'ldi? Bitta kill haliyam. 8, 12, 16 ta kill. Umar, Dangerous Sport o'yinchisi. Yo'q, hozirda ayni damda ismi o'zgartirilgan Aro. Dangerous Sportga o'rganib qolibmiz, a? Hop. TMT. Judayam yaxshi harakat qildi. Uchta kill. Yaxshi. TMT, Aro. Va bizada jami to'rtta jamoa, undan tashqari, ya'ni Aro, Dangerous Sport, Black, TMT va Kuraki Sport. Aveno va Jeki Chan qolishgan. Qoraqalpog'istonlik jamoalar. Umar bu kichkina kamerada bizlarga kuzatilayotgan o'yinchimiz. Top 4 natija qayd etishga yaqin bo'lgan jamoalarimiz. Ya, top 1 uchun harakat. Stalker. Jeki Chan. Murati Sport o'yinchisi. TMT o'yinchilari aynan o'tib ketishdi. Umar. Fels, ya'ni Danger Sport o'yinchisini mashinasini yorib yuborishdi. Har tomondan rakursdan olib berishga harakat qilyapmiz. Hayot juda qulay. TMT. Jeki Chan juda yaxshi chiqib oldi bu yerda. U zona tashqarisida qolib ketgan. Jeki Chan. Va jamoadoshi ham nok. Kim? Hop, TMT, DJ Sport Black. Umar top 4 nátiyje alıp kele aldı jamoasiga. Arrow Sport oyınshısı, TMT, Murat Esport, DJ Sport Black. TMT, KD. Uchta jamoa. Jeki Chan, Murat Esport oyınshısı nima qila oladi? Demokrat. Hop, kim bu? Strapon, Morgach. Zona tashqarisida qolib ketdi. Jeki Chan. Блядь, adamlar ózimizdiń videonı qoyıp, 1300 layk jıynap atır, блядь, bir kúnniń ishinde. Eba. Biz de júrmiz mına jaqta 70 layk penen, ya? Xato. Black, TMT. Va TMT jamoasi g'alabani qo'lga kiritishdi. Ya, adamlar 1300 layk jıynap taslaǵan ǵoy. Bizlerdiń videonı salıp, блядь. Sodan keyin крыша ketedi ǵoy, eba. Sonday ma? Просто kanal usaydı, qaydan bileyin. Bizler hám kiyatırmız burınnan. Keshe birden payda bolıp qalmadı ǵoy, proektastıń. Jeke, если layk bolmaydı eken, men házir ne ashaman? WoW ashaman. Kiriwge kirdi. Ózińizden kóriń. Men WoW ashıp beremen. 16 adam-aq kiredi maǵan. Так, вообще kerek emes. Bir basımda birge kóteremiz be degen oylar bar edi. Вообще jaraspaydı eken bizler kótergen. Bizlerge jaraspaydı eken ǵoy kóteriliw. Az etip balalardıń, ne qılayın men? Oyını kóreyik. Eba. 728 82 11. Kiremiz. Даже ID-di jazbayman. Просто по кайфу, jeke, maǵan zat kerek emes. Bir-eki match oynaymız и потом óshiremiz strim. Legenda qayttı. Legenda qayttı. Bárińiz legenda bola salasız. 100 layk bolmasa, prank bolmaydı. Серьёзно aytaman, 100 layk bolmasa, prank bolmaydı jeke. Men ózim principim. Kúnde sóytemen bar ǵoy, 100 layk bolmasa, prank bolmaydı. Az etip kirip úlgergen, 16, 20. Oyınshı, men hesh kim shaqırıp atqan joqpan, kórip tursızlar ǵoy. Даже ekinshi kameradan kórsem, kórsetiwim de shárt emes. Sebebi mına akkaunttı ashqanımdı kórip tursızlar ǵoy. Jetewi kirip keldi. 4-ke 4, bes raund bolıp ótetin. Eń súyikli, jaqsı kórip oynaytın WoW rejimimiz. Xalifa! Молодец, ya. Kirdiń, ya. Mınanıń ishinen tek bir-aq oyınshını tanıydı ekenmen buǵan. Qalǵan bári taza ǵoy. Kóredim seni. Ol joq pa? Tuwǵan kúniń be? Eywa. Sen qaytpaysań ǵoy úyińe, gorodskiy. Há, onıń skorosti bar da, layk degende sorap, adam óz qálewin basadı pa, májbúrlep basadı pa degen zat bar da, Piyshembay. Sodan keyin, в общем, balalarda желание joq pa, mende hám желание bolmaydı dep atır. Ya, hesh úsh adamda karta joq. Давайте usınıs berip kóreyik. Úsh Jeki Chanda karta joq. Solar zagruzka islesin, qáne, qarasıp turamız. I bolmasa shıǵarıp jibergen májbúrmen. Joqarıda detali degen jerde. Sol jerden kartanı tartıp alsańız boladı. Boldı ma? Tuwǵan kún, tuwǵan kún. Go! Házir oynaydı bizler menen. Baya qoyıp tur, ekewi qaldı. Kimde joq karta? Ekewinde karta joq. Ne zat deydi? Kórip soraman. Yaq, men zatqa kirmedim, Instagram degen zatqa kirmeymen men ulıwma. Istoriyanı qoyaman, shıǵıp ketemen. Bratan. Zinedin Zinat. Sende karta joq, bratan. Búgingi вообще aktivseń, bratan. Biraq sende karta joq ǵoy. Bilmey kútip ǵoy sen. E, jańa kelgen eken ǵoy. Zinedin, давай-ta karta tart. Zinedin, bratan, karta tart. A, hesh kim de kútip otırǵan joq. Klassika qoymayman. Layk az ǵoy. 100 laykqa jete almay júrmiz. Adamlar bizlerdiń strimnen qırqıp alıp, 1300 layk jıynap júrgende, bizler 70 layk qalıp ketkenbiz ǵoy. Yaranǵa ashıp beremen. 100 layk jıynań, давайте. Ashıp beremen. Jaqpasa uyıqlay berseńiz boladı. Eba. Не только 200, ебать, 300 de jıynadıq ǵoy waqtında. Prostoy, eń prostoy rejim qılıp ashıp júrgen waqtımızda. Ne bolıp qaldı? Házir qarań endi, 16 oyınshı ház etip oynaydı endi. Nege WoW rejim qoydım? Sebebi WoW rejimde birew-birewge ID aytıp úlgermeydi. Sol ushın hár kim ózine oynaydı. Al Miramarda bolsa, hár qaysısınıń artında jeti-segiz oyınshı turadı ǵoy, ID aytıp jiberedi. Námártlik qoy, ol námártlik. Usı reydboy jılamasın dep laykti basıp qoya bermeysizler me, eba? Al birinshi komanda, ekinshi komanda, úshinshi komanda, al mına jaqta tórtinshi komanda. Menimshe, eń jaqsı, maǵan súyikli poziciya tórtinshi komanda. Postoyanno zonada, zona berip qoyatqan. Bolmasa kitte bir atım sol arqalı. Sol jaqsı zonaǵa iye boladı. Тоже ekinshi komanda. Úshinshi komandanıń da zonası shıǵadı. Bir, tórt penen úsh qoy. Zero. Jaqsı. Oy. Ey, задрот, братан. Skamer. Skamer degende qorqa berdim. Zinedin. Birinshi nomerli komandalar. Oy, bul da nok. Basqa. S, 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 U. Alisher. Nege? Neokazax. Úshinshi nomerli komanda, tórtinshi. Úsh penen tórtinshi komandalar qaptı. Bir menen ekinshi komandalar minus. Kórdińler ǵoy, úshinshi menen tórtinshi poziciya júdá jaqsı. Sol. Veganchik, Shaxa, Neokazax, Red Arius. Nege bulay? Nege? Nege bulay bolıp atır? Túsinbeptim. Ay, úshinshi komandaǵa jeńis. Zinedin. Al, kishkene kamerada. Xuliganchik, jıltır kóylek degen qosıqtı aytıptı. Shaxada úsh kill. Jámi oyın boyınsha. Komandasında zombi. Házirde jeńiske. Oo, mashinası quwıp júr ǵoy. A, oqlar mashina ózine. Jartı jolda alıp ketip júr eken. Jańa ǵana mashina menen qashıp qutılǵan komanda. Tayga. Jıltır kóylek komandası turǵızdı. Kursant. Xuliganchik. Maman. Nede? Qaraqalpaq. Ómirdegi eń úlken qátelerdiń birin qılıp qoydı. Oy, mine. Jaqsı. Maman, ne qarap tura bereseń be sen? Dem astında qaladı ǵoy, Maman. Jatıw taktikası. Крыса taktika, taktika, крыса. Bunday hám shashıp atır. No, yaq, Red Arius pa? Red Arius. Hop. Yes, what? Qoya qoyshı, endi pıtırlata bermey qoy. Bári tayaq bolıp turasań ǵoy, qarsılasıń. Birge eki. Maman ele jatıw, крыса taktikasın qollawda jatıp. Óytip крыса bola bermegen dep atır eken. Is berdi, крыса taktika. Qashqan kórmey atır, что-то, ya. Bundayam. Shashıwǵa. Keldi, bastırıp, Maman. Oy, молодец. 100 layk, brat. 200 layk tap, brat. Xuliganchik. Maman. Taza, shıq. Удачи degen sayın. Kazak. Ne kazak? Jaqsı. Keldi, kazak. Jaqsı, jabılıp ketti. Maman. O, atqan oq tiye beredi kazak. Krısa taktikasın jaqsı qollay alatın Maman. Oy, nok boldı. Tayger. Sol jermen. Úshinshi komandada jáne jeńis. Al, házirde úshinshi raund tawsıldı. Aldıda ele tolıqlay eki raund bar. Frak, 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 mать frak. Jaqsı ótken kazak. Zadrot. Zinat. Zadrot почти bir ózi qaldı ǵoy. Yoq, ketti. Raxmet. Raxmet. Jampıs keldi. Bayqamay qaldım men. Yoq, donat, что ли? Men de oynayın endi. Boldı, boldı, oynaysıń. Birinshi shaqıram. Jańa donatıń bilmeymen negedur shıqpay qaldı mende. Kórinbedi, ya? Donat ana jaqtan oqıp berdim ǵoy, shıqqan. Boldı. От души arqayın oynay bersin. Házir kútip aldım. Jaqsı. Besinshi raund. Usı. Давайте kettik. Há. Sizlerge. Oǵan ashıp beremen. Toqta, shaqıraman házir. Qaqta, oǵan 20, 28, 37, 88. Aha. Tak. 741, 35, 63. Luxa, joqsıń ǵoy? Joqsıń ǵoy, Shoqa. Shoqa! Qaqtasıń, eba. Eba. Kireyin, kireyin deydi. Házir jeke janıń bári kirip ketti ǵoy. Kórip tursızlar ǵoy. Sizler menen qırqıp alıp video isleseńizler, mıńnan ótip tur ǵoy. Boldı. Endi men ne bolıp kelemen? Men seni shaqırdım oyınǵa. 36 872 degen ba? Ashpayman. Rak. Rak. Stavka ósip baradı, jeke. 120 layktan keyin start. Sebebi Jeki Chanlar birikpeydi házir. Buǵan sebep ne? SSU, bratan, давление bolmaydı ǵoy. Bizde задрот, bratan. Tolıp atır ǵoy. Taǵı key ketti dep ókpeleme. Aleykum assalam, assalawma aleykum. Bunday zat joq ǵoy bizde, bratan. Yangi ashpayman. Yangi ashpayman. Házir balam. Wow rejim oynaydı. Shıqqılar, naǵız qollap-atqan balar. Mında, mına jaqta. Mına ózi ushın kirip, óz biliwim kerek. Bolsa, meni shaǵa. Elektron, alfa, azitak. Oo. Alisher. Alisher degen Jeki Chan ba? Alisher, Tiger ne? Chizi. Oy. Aynalayın, qıraǵım bolıp ketti ǵoy. Dep qoysam, á? Dep qoysam, á? Qoy, óziń bas. Rusa, óziń bas deymen. Alisher. Oy. Kelgen jerine qaytarıp jiberdi. Bul jaqta Alisher. Top eken kórsetip. Endi birge úsh oynaydı. Toqa, Nurlan, Mina. Minus. Minus, minus, minus. Rusa, minus, Shoqa, Nurlan. Altı kill. Jaqsı. Shoxa. Tak. Sinadiya. Birinshi komanda boyınsha. Shoxa qırıp atır ǵoy. Sizlerge endi donater. Qollap atqan topovıy donaterlerdiń biri. Jaqsı, minus. Joqarı. Alfa, Miron, Redarius, Azitak, tórtke tórt. Eki komanda qaldı. No, endi úshke úsh pe? A, mına jaq. Fresh joq, Predator oyınshısı. Bir ózi qalıptı. Oy, jaqsı. Dem, granata, barlıǵı qosmazar boldı. Kursant. Mına jaqta Shoqadan kórinis. Birge tórt qaldı, no qarsılas komanda ekewi nok. Pursat penen Alisher topqa qarsı. Shoqa. Ne isley aladı? Belinde bul qoshqar. Oy. Alisher. Jaqsı. Zor oyın. Nege odan keyin? Topa bar, topa. Házir. Tiger. Eske alshı. Tórt raundtan уже, eba, men jańa jerde strim atsham. Polish yaptı.